Пӱӱнгі азых чоохтазығда піс сірерге 2 июльда Сағай чазызында Тестегі Тун пайрам хайди ирткенін кӧзіт пирербіс. Ікінҷілебин чоохтирға кирек, пу ӱлӱкӱн чонның иң хынған пайрамына хаҷанох айлан парған. Анзын чон позы даа кӧрче, саннар даа киречілепче. Полған на сай Тун пайрамға онарлап муң кізі чыылыс парчаттыр. Пӱӱл пу ӱлӱкӱнге 60 муң кізі чыылыстыр. Чарыдылған ол Хакас Республиканың 25 чылына. Аарластығ чирім Хакасиям. Тун пайрамны асча Хакас Республиканың пазы Виктор Зимин. Чыылысхан улусты республиканың 25 чылынаң алғыстап, ол Россияның культура министрі Владимир Мединскийге «За заслуги перед Хакасией» тіп орденні сыйлапча. Сыннаң даа, халғанҷы чылларда Хакасияның культуразы тилииріне улуғ хайығ айландырыл сыхты. Иң пастап ол Іскеркі Сибирьдегі иң улуғ музей пӱдірілчеткені. Владимир Мединский мынаң мындар даа пістің республикаа хайығ айландырыл турар тіп молҷағ пирген. Пасха даа улуғ аалҷылар чоох тутхан соонаң, айраннаңар кип-чоохты тірілдіргеннер республиканың чайаачы ӧмелері. Алты тағдаң чыылған иргін аттың чарытчабыс. Пурунғылар кибір сайбалбазын, ах пазымнаң, ікі иңнімнең пазырынып сурынчам, чир-чайаан, Тун пайрамны алғап пир. Чирнің тӧрт пурина пазырып, ілігібіс читірчебіс, холыбыс ассабыс, нанибыс читсін. Холтығыбыс ассабыс, ілігібіс читсін. Алас. Кӱн алтындағы чоным, алтын сустар сірерге ползын. Ай алтындағы ах тасхыллар кӱмӱс сустарнаң оранзын. Андағ ползын. Хаҷан айран тӧреен? Хайҷы парған? Проснулась Сумичин от запаха. Аромат такой, голова кружится. Глянула на молоко в ведре. О, горе! О, чаяны, прокисло оно! Кто обидел, что я на миг, только на миг вздремнула? Быстро схватила ведро и вылила в казан прокисшее молоко. Казан закипел белыми пузырьками. Пӱӱктер тигірзер кӧдіріліп, учухчалар. Ымай ине, алтон сӱрмезең, чилге чайылча, иліг сӱрмезең, иңніңде чатча. Изен, чоным, изен, чирім. Любя дитя, богиня Умай, все семь земель тебя знают, все 100 народов, что все души наши и сердца по любви твоей истоскованы. О, богиня Умай, ты лишь в чистых степях, ты лишь в светлых местах, ты лишь в добрых сердцах, ты лишь в мудрых речах, как луч солнца озарив, появляешься. Арығ сағыстығ Ымай ине, арғы чоныңны хайралла. Ай, ине. О, сестра моя, От ине, прошу тебя, благослови праздник Тун Пайрам. Сіліг харахтығ чоным! О, мой прекрасноглазый народ! Пусть жизнь твоя, твой путь благими будут. Пусть суть твоя, твой дух нетленны будут. Живи, как я живу, с судьбой в согласии. Живи, с тобой, Худай, даритель счастья. Хвалите его, хвалите его. Ой-ой-ой-ой. Ай-ра. В этом напитке Ай и Ра, луна и солнце. Айран. Айран? Айран. Айран, айран, айран. Пусть этот солнечный день будет праздником, днём рождения белопенного целительного напитка. Айран — хакас чонның кибірліг ас-тамаа. Ағаа пастағы айранға чарыдып, той-пай салҷаңнар пістің пурунғыларыбыс. Пістің туста тізең ол пайрам хайдағ синге кӧдірілді. Чылдаң чылға Тун пайрам кӱзін хосча, алғыпча. Айран марина пӱӱл илееде кізі тимнен килтір. Полған ла пос оңдайынаң, позы пілчеткен чазыттарнаң тузаланып, айранын ачыдып, Тун пайрамның аалҷыларын сыйлааннар. Пурунғыда даа иң пастап аалҷыларны кӧбіктіг айраннаң удурлаҷаңнар. Тахпах соолапча, чон тосханҷа айран ісче. Иң татхынығ айран ӱчӱн иң улуғ сыйыхты алған Аршан аалдаң килген Ефросиния Сагалакова. А мында айран конкурсы, я. А кӧбізінің кізі айран нимес, минералка суғарлаан, это молочный напитоктар. А жюриге надо уделять поларға, что кем именно традиционный айран итче. Айран ол нинің секрет. Мында закваска кізілердең тілеп чӧрбинчем. Хазиным 10 чылда тӧреен Тарбағаның Сагалакова Анна Владимировнаның рецепті. 3 литр ӱрӱң мына хайах ӱзіпсе. Анаң пахтазы халча. Анаң пахтазынға кӧмес сағар салып, чылығ чирде турғысча. Анаң ол ачып сыхса, андар обратно турғысча. Ол традиционный, хайда, ол сытный. Мында орыс кізілер ісчелер тіпче, пу айран сытный, потому что ол сытный, ниме, сусхан пасча, кізі тох полча анаң. И кізінің істіндегі прай істін аарлап парча. Мында тізең хайдағ ла хоос сарчыннарны кӧрбессің. Пурунғыда полған на иб алнында сарчын полҷаң. Ағаа ат палғаҷаңнар, чолох туста кибірліг сарчыннар полған ох. Хоных хонғаннарға нааны итчеңнер, хамнарның постарының сарчыны полҷаң полтыр. Амды тізең сарчын ӧӧнінде кибірліг орыннарда турғызылча. Аның хыринда аалҷыларны удурлапчалар, пасха даа пістің киртінізібіске килістіре оңдайларда сарчын иң пастағы орыннарның пірсінде. А я призываю запомнить этого человека, мастера из Таштыпского района. Менің адым Алексей, родом Кристер. Пу сарчинны иткен Александр Юрьевич Ермоленко, районный дом культурада тоғынча. Ну, прай, наверное, тоғынча. Мындағ ниме ит пирген. Ус холлығ чайаачыларыбыс нинҷе сувенир ит килтір. Оларның прайзы даа хакас чирінің, пістің чонның чозахтарынаң палғалыстығлар. Ӱлӱкӱн аалҷыларының прайзы даа пу кӧзідіглерде полып, позына чапсых ниме тапхан полар. сыҷах сағыпты кӧре уҷуғадыр. Ах сырайлығ хыстарны алып салар кізі поладыр. Пу кӧгенек тігілген кӧллер суу асхас торғыдаң. Моркамнарында паза ээннерінде пістің Шыра аймахтағы хоостарнаң чібекнең хоостап салғам. Ағаа килістіре тіккем сигедек. Андағ кӧгенекті хайдағ даа улуғ кӱнде паза даа тік кӱнде кизерге чарир. Хакас чонның кибірліг кип-азаан чон ам даа кисче. Че кӧптең кӧп полып одырча пӱӱнгі кӱнге килістіре тігіл парған кип-азах. Оларны чонға кӧзідіп, ідӧк ӧнетін марығ иртірілген кибірліг чазан салған аалҷылар аразында. Будущая звезда хакасского подиума. Мында тізең ідӧк кип-азах тимнеп килген кізілерні честіпчелер. Че сала пасха, пурунғы алыптар омазын, тонанчыхтарын кӧзіт пирерге кирек полғаннар марығ араласчылары. Мин сынында мының алнындағы алыптарны хайдағ полғаннар сағынғанда, сірерні кӧріп, андох сағынчам, орта мындағ полған поларлар. А сірерге кем пу кип-азахты тимнеен? «Читі хыс» организацияда андағ кізі пар. Ол Венера Никитина, ол андағ тоғыс алып парча, кип-азах тікче піске, тимнепче пісті конкурстарға, ойыннарға. Ам истіг пе пу кип-азах? Истіг. Хайдағ даа арса пурунғы кӱс кірче сағыс. Я, пу пістің тадар кип-азағын, я, алыптарның кип-азағын киссе, хайди даа кізі істінде андағ ох кӱс кіргенге тӧӧй пілдірче. Андағ ниме пар, я. Мында ӱлӱкӱнге килгенде, я, Тун пайрамға, ол хайди даа кізі істінең сыхчатхан чіли пілдірче. Кӱс хайдағ даа пар, я. А син мының алнында сыннаң даа пістің ипчілер алып полтырлар. Син хайдағ орын алдың? Ікінҷі орын алғам. Кӧңніме кірді пу ӱлӱкӱн, и марығда ещё араласарға надо. И ещё тимненерге надо. Ааллардағы культура ордаларында тоғынчатхан ус холлығ кізілер нинҷе туза итчелер пістің чонның культуразының ӧзізіне. Тун пайрамда хакастарның на нимес, пасха даа пістің чирде орных парған чоннарның культуразын кӧрерге чарир полған. Олар ойын турғысхан сцена хыринда чон ідӧк илееде чыылыс партыр. Ӧӧн сценада тізең Хакасияның сілии тіп марығ иртче. Нинҷе чайаачы ӧме, улуғ-кічіг артисттер пістің чонның чазанар оңдайларын, сіліг кип-азаан чон алнына сығарчалар. Оларны кӧр прайзың даа поғдархас полған полар. Хакас чоны ӱчӱн, аны тӧріткен чирібіс ӱчӱн. Ағаа чазызында Тун пайрам иртірілчеткені ноо нименең мағат. Мында ӱлӱкӱннер иртірерге кирек пӱдіріглер чылларға иділ парғаннар. Чыл ибіре оларны кӧрчелер. Кӧзідімге, ат чарыстырҷаң орын хаҷан даа тимде полча. Мында тоғынчатхан Иван Иванович Мендебеков Тун пайрамда ат чарыстырар марығларны тимнепче. Пу спорт кӧрімінің иң хынған чардығы тізең, ааллардағы аттарны чӱгӱрчеткені. Кто не успел, тот опоздал. На второй позиции Евгений. Скачку ведёт Муцепал Курнатов Евгений. На второй позиции. Лошади вышли на финишную прямую. В борьбе Муцепал Виталька. Ааллардағы аттарны чыырға сидік пе кізілерні пу марығға килзін? Че, только объявление пиргебіс, сразу кӧп кізі килген. Прай аалдаң килген, Верх-Аскиз, Абаза, ну, прай Асхыс районнаң килген. Кізілер ат кӧп тутысханнар ба? Призын уже пирчебіс. Пу приз там 40 муң полған. А байгада 60 муң полар. Вот, ахчаның ӱчӱн піди аалда, ну, кӧргезербіс, восьмой, девятый, последнийге утешительный приз пиргебіс по 1000. Прай участник пиргеннер. Прайзына пиргеннер, я? Я, прайзы. И мында байгада утешительный приз обязательно полар, по 1000. Каждому участнику. А піди пу кізілер тимнеп полчалар ба аттарын? Алай сірердең сурыпчалар ба, хайди тимнирге аттарны чарыстырарға? Ну, сурыпчалар, минең нимес, а тренердең. Пу чӱгӱрісте пастағызын килген Пилтір посёлоктағы ат. Аттар саны чылдаң хозылып одырча. Анзы фермерлер кӱс алынысханын кӧзітче полбас паза. Ат тутчатхан хакас кізізі хайди ат чарыстарынаң хыйа халар. Хайди чӱгӱрібістің? Алтынҷызы килдім. Аның алнында араласхан полған ма? Араласхам. Нинҷе хати? А, 16-тызы. А пу ох аттың хада ба? Чох, пасха. Пірее хати утхазың ма анаң мындағ марығда? Утхам. Хайдағ чылда? 2007 чылда, Тун пайрамда. Ол адың хайдағ? Ол кир парған уже давно. Піди кӧргенде, тадарлар аттар кӧп тутча, мындағ ниме, удаа кӧп арах араласчалар. Я. Ну, прайзының ат пар, а. Пілем, чистокровныйларны хада ниме итчелер, или полукровкаларны, иди хынии чох полча. А хайди даа тимнирге кирек пит пу атты марығға? Ну, тимнепче. Хайди тимнезің, хайди тимнезің? А пеер нимеге, парадха тимненерге чӧр, тимнеп парысхан. Хайди даа азырапчалар пасха. Сулы нимедең прай азырапчабыс. Кӱзі кірзін пе? Я. А пастағызын араласты ба пу ат? Ат, я, пастағызын ла. Ам хорыхча ба? Ну, ам пілбес. А піди ат синің пабаң тутча полар? Чох, позымның пар. Я. Син алынҷа семья пар, я? Пар, я. Нинҷе тутчазың? Ну, посха читче. Аттар чӱгӱрчеткенін кӧрерге хынчатхан улус кӱн тооза ипподромда пол салғаннар. Іди хынығ ирткеннер ат чарыстырарынҷа марығлар. Ол туста Сағай чазызында ӱлӱкӱн хызында парча. Харбас полча, оларны прай кӧр. Мағат, ну что же, кӧрбеен полғам хаҷан даа. Ирак кӧр хайди кӧп кізі. Анаң мынаң киліптірлер. Монголиядаң, Татарстаннаң, пу татарлух чоннары пілчетпес. Появились представители первой профессии Гачаковой. Под ваши бурные аплодисменты встречаем их. Чаа полбазын, мағат та чуртаалар. Сын чоохтаза, тадар кип-азахтығ кізілер чоғыл. Ол анзы ачырғастығ. Мының алнында кӧп полҷаң, я? Я, мының алнында тігі Сағай, ниме, Базинский тӧңде полҷаңда чах-чах, часхы чах, кӱн чах яғылча, ипчі кізілер час чӧрҷеңнер. Ам кӧрзең, прай алыс охыр, мына тадар кибірлерін тасталча, ачырғастығ. Тадар ооллар, тадар ипчілер кӧріп салза, харахтарын тӱзір итчелер, чӱректері ачыпчаң осхас. Но чалтынчаң осхас. А піс ханның тӧреені минең хайди чалтынар. Тудынарға надо кибір. Ӱнетін кис килгебіс, ӱнетін чӧрчебіс. Суғда ағастар ла ізеп, сырайта чӧрзе, сӧріне пісті. Пістің чирібіс. Сірер пістің чонның киртінізінің пірігізі, пірее кибір хайдағ-да иртіргезер пу кӱнде? Кибір иртіргебіс. Кӱн удурлаабыс, ікі кӱн мының алнында. Ханҷа даа кізі. Аны ирлер, мына нимелер кичее иртіргеннер, кибір. А то мында алнында кӱн наңмыр килчеткенде, аны чайғабыс. Наңмыр даа чоғыл, ізіг дее нимес, чахсы кӱн. Я. Килістіре тадар кип-азағына. Танзапча, ӱтірзапча, мағат чӧр. Спорт марығлары иртчеткен орында иң кӧп чон чыылыс партыр. Тобит ойнапчатхан кізілер саны чылдаң ідӧк ӧзіп одырча. А мин кӧзіт чоохтаза, пілбинчем, хаҷан, хаҷан, но пірее онҷа чыл ойнап парим піди. Позым алнында даа, позым тыңда пӧзік нимес, а піди позым хынға ойнапчам, мағат истіг. А мин аны ойын ойнирға пиҷемнің оолағы кӧріп салған. Анаң сығара пеер алды тартыл пардым кӧмес. Ӱлӱкӱн полза, Тун пайрам полза, кил парчам. А пӱӱн ойнаҷаң кізілер кӧп пе? Пӱӱн санаанда алнындағы чылдардаң кӧп кізі пол партыр. Ипчілер кӧп арах тоже, ирлердең кӧмес ле хачылар. Пірее хайди утхазар ба аның пу мындағ ӱлӱкӱнде? А, пуға киліспеен. А піди ойнап алза, хынығ. Тобит ойнапчатханнар хаҷанох удур-тӧдір таныстар. Кӱстіг спортсменнерге тиңнесчелер, оларнаң чӧп алчалар. Пір сӧснең, хакас чонның паза пір ойыны тобит чылдаң тиліпче. Хапчаң тас ол 42 килограмм пасча. Аны 2 минут аразына иң кӧп хати хабысхан кізі чиңісчі полыбызар. Андағ оңдайлар полған пу марығласта. Тоже два брата тогда было втроём с вами. Порадовали отца тренера. Родители выиграли на Тун пайрамы. Тасты иң кӧп, 27 хати кӧдірібіскен хара тастаң килген чиит оол. Константин, его соперник Баславек Дмитрий в синей майке. 1-0. Константин. Готовы? 2-0. Абатуллин Константин со счётом 2-0 обыграл Баславика Дмитрия и проходит в следующий. Ағас тартызар марығны амды мас-рестлинг тіп адапчалар. Че пістің пурунғы ӧбекелерібіс тее піди кӱс сынасчаң полтырлар. Тиктең нимес пу марығлас Тун пайрамның программазына кирілген. Ол кӧс чӧрчеткен чоннарның, ол санда хакастарның национальный спорт кӧрімі полча. Мында кӱс сынас ікі кӧдірімде парған. Ниик кӧдірімді утып алған Ис аалдаң килген Александр Сагалаков. Ӱрместе тузаланғам, Большой Сеяда анда ох тек анда соревнование полған. Питерде ол ікінҷі место алғам. А, ікінҷі орын алғам ох анда. Давно полған. Хайдағ спорт кӧрімінең паза араласчазың? Аймах пасха. Чоохта хайдағ? Шахмат, теннис, волейбол, ну, пірееде тобит, а, иди арах. Піс тиктең нимес синің хости пабаңны турғыс салдыбыс. Ол хакас спорт кӧрімнерін матап тиліткен. Сірер ох кӧмес ӱгреткен поларзар. Но пу пістің Первомайдағы как раз спортивный снаряд. Минута прошла, минута, мы ещё раз приглашаем на соревнования. Туза полча, тимненчелер, и кӧзідім, пастағы место алған, уже кӧзідім полар, что тикке нимес че. Сірерні че кем ӱгреткен? А, мин позым араласхам, Кызылда полған пастағы турнир, фестиваль народов Сибири и Дальнего Востока. Анда араласарға киліскен. Анда якуттар постарының ахчаларынға иртіргеннер, реклама иткеннер. Иди 3 миллион полған ол туста ӱлкен ахча. И прай Туваның самый кӱстіг армрестлингтерді прай хығырғаннар иди. Абсолютно первенство полған. Ну, кізі най кӧп полған. Но вот анаң сығара аралас, якуттар анда родоначальниктер ол пу видтің. Анаң соонаң сразу ибде килгенде, минің тоғыс хоостыра национальный видтерді популяризировать полчам Первомайда. Ит полғам ам, ам палалар кӱстіглер, утчалар, значит. Победителем в соревнованиях по перетягиванию палки весовой категории до 70 килограммов стал спортсмен из Аскизского района Сагалаков Александр. Он награждается золотой медалью, дипломом первой степени и ценным призом — телевизором. Ол тусха тобича марығларның ипчілер аразындағы чардығы тоозыл парған. Анда чиңісчі полыбысхан Валерий Сагалаковтың паза пір палазы Виктория Сагалакова. Золотой медалью, дипломом первой степени и призом — телевизором. Минің пабам ӱгреткен, кічігдең сығара ӱгреткен. Араласчатхам постоянно. Пастағы орыннар алчатхам, ікінҷі. А пӱӱн кемнең сидік полған ойнирға? Ну, пӱӱн кӱстіг участниктер полдылар. Но прайзын утып алдым. Кӱстенгем, матап иди тимненгем. Мында ойнапчазың, ма алай пірее пасха чирзер чӧрерге сағыс чоғыл? Но мында ла киліскен ойнирға, а пасха чирзер хығырбааннар. Андағ марығлар полча ба, я? Полчаң полар. Че амды чонның иң хынған спорт кӧрімінеңер, хакас кӱрезінҷе марығлар хайди ирткенінеңер чоохтирға тус чит килді. Тун пайрам пасталчатхандох, кӱреске хынчатханнарға чапсых сыйых иділген. Марығларны азып, пастағы хабызыға сығарға тимненібіскен Россияның саблығ артизі Михаил Пореченков. Аннаң харбазарға сыххан тренер Анатолий Султреков. Вот справа от вас борец с красным поясом Иван Поддубный. Все его знают под таким псевдонимом. Ну а борец с синим поясом тоже боролся во времена Ивана Поддубного. Султреков Анатолий Николаевич, судья международной категории по вольной борьбе. А вот два богатыря взялись. Что-то светит Анатолию Султрекову! Ну что ж, 3 секунды. Орыс чонның саблығ кӱресчізі Иван Поддубныйны ойнаан артист спорттаң кічігдең ала айғастыр. Михаил Пореченков сыннаң даа пістің оолны утып алғанға тӧӧй полған. Мы поздравляем артиста театра и кино. Ну, борьба, она вообще национальности не имеет. Борьба — это самое главное выяснение отношений, наверное, с палеолита или там с мезозоя, откуда, между людьми. Я знаю, что в Хакасии есть очень серьёзные борцы. Это вид спорта, который здесь уважают, любят. И мне радостно выходить на этот ковёр. Поэтому для меня, так я играл, так случилось, что прожил кусок жизни великого борца Ивана Поддубного. Поэтому для меня это родное дело. Мне очень отрадно, что здесь развивается спорт. Спасибо министру спорта за то, что это поддерживается. Спасибо руководителям региона, которые это делают, да. Я знаю, что здесь сильнейшие борцы, которые будут составлять цвет России. Піди хынығ пасталған кӱресче марығлар. Кӱресчілернің, кӧрігҷілернің кӧңні паза ноо нимее кӧдірілген. Иң артых кӱресчее Хакас Республиканың пазының адынаң сыйыхха автомобиль тимнел парған. Республиканың спорт министерствозының тренерлерінің чарыдии хоостыра машинаны 58 килограмм кӧдірімде утхан кӱресчее пирібізерге чарадығ алылған. Ол кӧдірімде иң кӧп паза иң кӱстіг кӱресчілер саналған. Борются за третье место. Победу в этой схватке одержал Дикобаев Михаил, Ташибский район, и вышел в финал соревнований. Вот так, так. Ну, а у нас борются мужчины. Как говорит мой друг, Вася воткнул Вася. Вася Ощенков выиграл эту схватку и занял третье место. А Строгов, конечно, интересный борец, захотел. Неожиданно ворвался вот так, но вот финал не прошёл. Победу одержал Тюкпеев Валентин. Наконец-то он достиг этой цели. Готовится Терещенко, поставит. Ложи, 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 Валь! 2 балла борцу с красным поясом и закрепление борцу синим. Давай, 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 есть! Всё, чисто! Победу в этой схватке и третье место выигрывает Кольчиков Валентин. Абакан, мастер спорта России по греко-римской борьбе. Победу, чистую победу одержал гражданин города Красноярска, гость наших соревнований Боровиков Андрей. Занял третье место. Вот это интересная карусель была. До последнего мне было понятно. Вот это, я думаю, украшает борьбу. Победу одержал Денис Пасаев и стал победителем Тун Пайраа. Готовится Монгуш Айдын, Тыва, Денисов Станислав, Абакан. Победу одержал Буян Тарыйол, Республика Тыва. Сож. Молодость и напор сделали своё дело. Победу одержал Кежик Ончугаш, Республика Тыва. Игорь Кондаков, Кемеровская область, 14 поднятий. Аплодисменты. Мы приглашаем Карамашева Николая, спортсмена Бейского района, на соревнования по поднятию камня. Карамашев Николай, Бея. Вот так, стоять! Стоять! Победу в этой драматическом поединке одержал Монгуш Айдын, Республика Тыва. Кӱресті кӧрерге килген чон Тун пайрам тооза орыннарынаң кибірібееннер. Іди хынығ ирткен полған на хабызығ. Пу марығларны чахсы чазааннар Тувадаң килген кӱресчілер. Прайзы даа 90 азыра килограмм кӧдірімде кӱс сынасханнар. Синие молодцы. Красного балл, синего предупреждение. А на соревнования по борьбе курес прибыл глава муниципального образования Аскизский район Абрек Васильевич Челтыгмашев. Чахсы кӱресчеткен спортсмен хайдағ даа кӱресте туртухпас. Іди пу Тувадаң килген оол хакас кӱрезінең пастағызын харбасхан. Че чиңісті ізестіг холға кирген. Мы знаем, как у вас прекрасно проходят ваши праздники, на каком уровне, и борьба, как у вас очень красивый вид спорта. А что здесь, что вам понравилось? Здесь очень, вот, борьба тоже нравится нам. И это поднятие камня. И ещё этот палкой делать. И природа. Природа тоже замечательная, ну. Я мастер спорта по сумо. По сумо. А, мастер спорта по сумо. А греко-римской можно не заниматься? Нет. Молодость. Давай! Победу. Так, кто выиграл? Победу в этой схватке одержал Тюлюш Саин Белек и стал победителем весовой категории свыше 90 килограмм. Вот он, медленный, гордый танец орла. Третий призёр соревнований Артём Корзун. Серебряный призёр Айдын Монгуш, Республика Тыва. Победителем весовой категории свыше 90 килограммов стал представитель Республики Тыва Тюлюш Саин Белек. 58 килограмм кӧдірімні халғанҷы хабызығға сых парғаннар греко-рим кӱрезінҷе чоннар аразындағы спорт устары Валерий Боргояков паза Василий Топоев. Ікізінің дее пастағы тренерлері Степан Самуилович Мамышев. Иң кӧп пу тренернің ӱгренҷілері марығларның финалына сыхханнар. Боргояков Валерий, Аскиз. Резко начал Василий. Я настроился на такую же, как предыдущую схватку. Нет, Василий быстро решил этот вопрос, вышел в финал. Победу одержал Топоев Василий. 3 балла, 3 балла дали. Дают двое судей. Трое судей обслуживают соревнования. Валера Боргояков. Двое вместе с руководителем. Дают 3 балла борцу. И предупреждение борцу. Минің пичел чоғыл. Хайзы даа полза, меге всё равно, уже финал полар меге, хайди чох тиге. Обменялись бросками борцы, 3 балла борцу. Тӧлдең тӧлге чыылған пілісті палаларына іҷе-пабазы пирбезе, кем пирер? Піс Валерий Сагалаковты, аның хакас спорт кӧрімнерінҷе чиңіс тутхан ікі палазын кӧзіткебіс. Кӱресте андағ ох чозах полтыр. Обменялись бросками борцы, 3 балла борцу с красным поясом, предупреждение борцу с синим. Вот такой футбол нам нужен. В данном случае такой кӱрес. Красивые броски демонстрируют борцы. 1 балл борцу с красным поясом, предупреждение борцу с синим. Готовится вес 73 килограмм за третье Кольчиков, Синотрусов. Третье предупреждение, техничная подсечка. Победу одержал Медведев. Сағам 66 килограмм кӧдірімде пастағы орынға сыххан оол Алексей Медведевтің пабазы хаҷан даа Дӧк Тун пайрамның чиңісчізі полған. Арбасхам, утхам ох в своё время же. Тоже Тун пайрам утчам. Полған андағ ниме, но чиит тузында. Ну, аның ох возрастында, наверное. Чемпионат Азии по борьбе на поясах. Аның алнында маң чох полҷаң, сборларда полҷаң, киліспеҷең иди килерге. Ам как раз мында Паланкӱлде сбор полча, 12 числодағыларда. А время толдыранза, аннаңар ах килгем. Специально харбазарға. А піди кӱрес пос оңдайлары пар бит? Ну, конечно, пар. Хайди, тадар кізінің, хайди, ну, ӱгредерінде ӱгретпеем, но, наверное, ханда пар поларға кирек. Тадар кізінің ханда поларға кирек. Кӱрезерге же. Че кӱрес ам даа парча, хатабох учелер пасха спортсменнер, аннаңар кӧрербістер. Че амды халғанҷы «Лада» автомобиль ӱчӱн харбазығны кӧріп алыңар. Сколько лет они? 1 балл борцу с красным поясом. 1-1. 1986 года рождения борец с красным поясом, 1989 года рождения борец с синим поясом. Не раз они встречались и на соревнованиях по греко-римской борьбе, что у одного, что у другого. Счёт их личных встреч не могу сказать, но знаю, что выигрывали по очереди они. Так, давайте поздравим победителя Тун пайрама, обладателя машины Топова Василия, занявшего первое место. 2016 чылдағы Тун пайрамда сыйыхха сығарылған машинаны утып алды Асхыс аймағындағы Чахсы Хоных аалдағы кӱресчі, грек-рим кӱрезінҷе чоннар аразындағы спорт узы Василий Топоев. Награждение проводит первый заместитель министра спорта Республики Хакасия Виктор Андреевич Струков. Бронзовую медаль, ценный приз «Электрокрит» получает Родион Тадаяков. Серебряной медалью, дипломом второй степени, ценным призом награждается Валерий Боргояков, Аскизский район. Золотой медалью, дипломом первой степени и главным призом фестиваля в борьбе курес, приз главы Республики Хакасия автомобилем, награждается мастер спорта международного класса Василий Топоев, Аскизский район. Аплодисменты! Вася, покажи хоть! Дорогу давайте, Санька! Фестиваля национальных видов спорта автомобиль «Лада Гранта» предоставленным. Аар полған, хайди, чоохтааннар минің івезімде, что пу машина разыгрываться полар же. Аның ӱчӱн сағыс таа улуғ полған, и настраиваться поларға сидік полған, волнение парчатхан же. А ниме, соперниктер кӱстіг полғаннар. Минің ещё подгруппа андағ киліс парған, что аар харбазарға полған финалға кире. Ну, анда кем, Родион Тадояков, ағаа ӱттіргем мин тіг чыл Асхыста, Чебодаев, нимеде, Аркадий Борисовичтің турнирінде. А Валераның ады харбасхазы ох, тігі ирткен Тун пайрамда. Анда даа ӱткем мин аны. Ну, всё равно аар полған, конечно. Кӱстіг кізі оолахтар. Настроение мағат. Алғыс прайзына, кем пу машинаны мағаа сағынған. Хас хамыр чуртазыннар прайзы. Пӱӱл Сағай чазызында ирткен Тун пайрам Хакас Республиканың 25 чылына чарыдылды. Пу ӱлӱкӱнге килген чонның кӧңні толды. Полған на сай Тун пайрамда хынығдаң хынығ марығлар иртірілче. Хакас чонның чиизі, кибірлері толдыразынаң кӧзіділче. Анзы пістің чонның ӧзізіне улуғ хозым итчеткені ікінҷілес чох.